Isia takausi gani tangkai ai utazanta tu maza sias kanavasan hai aiza bunun a kanlabian kausain tan tanghahaiu. Hai maza ituni maslakuli tana bungkiu kua isia gani tana hasisiu. Nautukat pisainun ina maza sias na patasan a sia huma tana siadau at au pa makanididipin a sias andia kisacuan maival jiun la hai maza sias minun huma pisuuni maskanavas tana bununan hai na masvalini nakaz masialin mastatala matapul maskanavas tan. 哇，這一顆最漂亮了。你看這個都已經快紅了。 Ai, sinatau na saini sia matapul maskanavas tan hai ai laubang utazan tu aiza kaya bunun a kanlabian. Tanghaiu skanavas tan, alang nitu tastu snavan hai aminun matapul. Kazinanian, kaz isain sia huma tana siadau malasung. 有時候也要在這裡過夜啊，因為最近也是很多人會，價錢比較好的話，都會偷芒果啊。 Hasisiu a kisacuan, kaunin mas isain sia huma tana siadau mas patasan tan. Labian, sanavan, asa tu minasi sia huma tana siadau jijiun la maival. 目前進入採收之際，但因轄區幅員遼闊，居民較少，易發生不肖之徒竊取農民農作物。六龜分局於近日啟動護果的勤務，在農民的芒果園裡設置巡邏箱，落實巡邏勤務，以積極的勤務防治遭竊。 Labian, usaduan mas itu kisacutan tu lailai a siadau sia pisunian maskanavas tana siadau musuhisuhis masisivit. Hai maza munhuhuma bununan, matumatu masqing mas kisacutan, ninanian macipcip tu namuhna tanghaiuna sias kanavasan hai. Landun maza tu dazu.